Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube aku di Diary Daya. Kali ini Daya bakal berbagi pengalaman atau share mengenai pengalaman Daya kemarin pada saat mengikuti proses seleksi CPNS di tahun 2018 ini. Ya, kemarin dia baru aja ngelaksanain seleksi itu, dan di tahun 2018 ini kemarin booming banget tentang pembukaan CPNS yang dibuka secara besar-besaran, baik itu di tingkat daerah ataupun di pusat. Nah, di sini bisa mendaftar kemarin administrasi melalui situs dari BKN, melalui situs sscn.bkn.go.id yang ini tampilannya seperti itu, kemudian melakukan pendaftaran secara online untuk memilih di manakah kita akan mendaftar instansinya dan mengupload seluruh berkas-berkas secara online pada tahap seleksi administrasi di tahap pertama. Nah, setelah tahap seleksi administrasi pertama itu selesai dan keluar hasilnya, hasil untuk mengikuti seleksi tahap selanjutnya, yaitu di seleksi kompetensi dasar atau SKD dengan sistem chat atau computer assisted chat. Ya, seperti itu di masing-masing instansi. Nah, oke, baik, langsung saja di sini Daya bakal jelasin semuanya tentang seleksi yang udah Daya ikutin. Nah, ini dia, kita mulai aja. Oke, di sini Daya itu kemarin memulai perjalanan. Nah, ini memulai perjalanan untuk kemarin menuju ke Jakarta untuk tes SKD cek. Nah, ini Daya ke Pulbus Wiradesa di Kota Pekalongan. Ini tempatnya ada di Wiradesa Kabupaten Pekalongan sih. Nah, di sini itu ada berbagai macam PO bus yang melayani bus antar kota dan antar provinsi. Nah, di sini dia memilih PO dari Sinar Jaya. Nah, ini dia. Kemudian itu di sebelah sana ada kantor agennya. Nah, ini penampakan atau pemandangan dari poolnya di pinggir jalan seperti ini. Kalau itu ada banyak bis-bis, ya disitulah tempatnya. Nah, ini bis yang akan aku gunain menuju ke Jakarta. Nah, di sini untuk menuju ke Jakarta itu dia membayar sebanyak 85.000 menggunakan bis dari Pekalongan ke Cikarang terlebih dahulu, karena kebetulan Daya mau turun di Cikarang dulu untuk ke tempat kakak. Nah, ini adalah kondisi yang ada di dalam bus Sinar Jaya yang akan aku gunain buat ke Cikarang, yang nantinya itu akan turun di Pul Cibitung di Cikarang. Nah, ini kondisi bisnya itu di situ ada banyak kursi, ada yang kursi 2 dan ada yang kursi 3. Kondisinya bersih, rapi, dan nyaman buat digunain. Nah, itu ada gordennya juga dan cukup aman lah untuk digunakan, apalagi untuk perempuan-perempuan yang mau melakukan perjalanan keluar kota. Cocok banget buat ngegunain PO Sinar Jaya ini, karena di sini aman, karena di Sinar Jaya ini tidak menaikkan tidak menaikkan orang-orang sembarangan, kecuali yang mendaftar di atau membeli di PO-nya secara langsung. Nah, di sini juga di Sinar Jaya ini juga akan turun di beberapa tempat-tempat transit tertentu. Di sini kemarin aku transit di daerah Brebes, kemudian juga nanti juga bakal transit di daerah Indramayu. Nah, di sini ada tempat buat makan, dan di sini juga bisa melakukan pergantian bis seperti itu. Nah, oke.
Oke, aku ngelakuin perjalanan dari Pekalongan ke Cikarang itu berangkat dari jam 7 malam, sampai di Cikarang itu kurang lebih jam 2 pagi. Dan aku lupa nggak nge-shoot pas waktu aku sampai di Pul Cibitung seperti apa. Kemudian ya aku lupa, kemudian aku sampai di tempat kakakku itu sekitar pukul 3 4 pagi lah. Di situ aku lupa, aku tidur istirahat. Nah, kemudian ini keesokan harinya ini aku langsung menuju ke stasiun Cikarang untuk melakukan perjalanan ke Jakarta, ke kantor Komnas HAM di Jalan Latuhar Hari, Jakarta Pusat, untuk melakukan legalisir kartu ujian. Karena di instansi yang aku daftar, yaitu di Komnas HAM, itu mengharuskan setiap pesertanya untuk melakukan legalisir kartu ujian CPNS. Nah, di sini ini di stasiun Cikarang. Ini sebelum kita mau naik KRL atau kereta komuter lain, ini kita harus membeli yang namanya kartu THB atau tiket harian berjamin. Nah, di sini dari Cikarang ke Jakarta itu kurang lebih ada 16.000. Nah, ini sehabis kita dapat kartu, kita tempelin ke pintu masuknya kayak gini. Kemudian kita bisa masuk ke area dalam untuk persiapan buat naik kereta komuter lainnya. Ini sebenarnya kereta komuter lain ini bagus banget dan sangat terjangkau buat kita gunain selama kita bepergian di area Jabodetabek, karena harganya yang cukup murah, yaitu ini dari Cikarang ke Jakarta aku turun di stasiun Manggarai, nanti itu kurang lebih cuman Rp14.000, dan nantinya kita akan mendapatkan kembalian 10.000 ketika kartu THB ini kita tukarkan di stasiun tujuan. Kita akan mendapatkan kembalian 10.000. Jadi biaya yang kita gunakan untuk naik KRL ini berarti cuma Rp4.000 saja. Sangat terjangkau sekali, bukan? Nah, ini di area dalam dari stasiun Cikarang seperti ini. Ini di sini sudah banyak sekali orang-orang yang menunggu kedatangan dari kereta komuter lain tersebut. Nah, di sini tuh banyak sekali orang-orang yang sudah menunggu, dan ada beberapa kursi yang bisa digunakan untuk duduk yang disediakan. Cuman memang ada beberapa saja sehingga tidak cukup memuat orang-orang yang ada, sehingga orang-orang yang menunggu kedatangan kereta komuter lain ini juga banyak yang duduk di lantai di sekitar area seperti itu. Nah, karena ini ada yang kosong, aku mau duduk di sini sambil menunggu kedatangan kereta yang menuju ke Jakarta. Aku ini berangkat kurang lebih pada pukul 11 siang, dan kemungkinan nyampe di sana sekitar di stasiun Manggarai itu kurang lebih pada pukul setengah 1 siang. Nggak terlalu lama sih, cukup ya paling 1 jaman lah kalau untuk sampai ke stasiun Manggarai. Nanti dari stasiun Manggarai ke lokasi aku bakal naik Gojek aja biar lebih cepat. Nah, untuk teman-teman semua yang belum pernah naik KRL, nah ini dia situasi yang ada di dalam KRL atau di dalam kereta komuter lain. Kalau pas lagi dapat rame yang begini ya bener-bener rame banget seperti ini, tapi kalau pas cukup lumayan sepi ya enak seperti itu. Tinggal tergantung situasi dan jam-jamnya aja kita kesananya. Ya, ketika aku udah sampai di stasiun Manggarai, aku langsung menuju ke kantor Komnas HAM-nya. Nah, ini dia situasi dan suasana di kantor Komnas HAM saat akan melakukan legalisir kartu ujian.
ini udah banyak yang datang, dan di sini menggunakan pakaiannya itu kemeja putih, celana hitam, dan bagi yang perempuan menggunakan kerudung warna hitam resmi. Nah, ini Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Republik Indonesia, Komnas HAM. Di situ tertulis selamat datang peserta seleksi CPNS Komnas HAM. Ya, ini situasi menunggu panggilan untuk melakukan legalisir. Nah, di sini saat melakukan legalisir ini juga ada kartu tunggunya ya. Sehingga ketika kita masuk tidak berebutan, dan kebetulan ini aku mendapatkan kartu tunggu untuk jabatan analis pengaduan masyarakat itu adalah aku dapat di urutan nomor 13, jadi nggak terlalu lama seperti itu. Nanti kalau sudah saatnya masuk kepanggil, nanti ya langsung masuk saja untuk melakukan legalisir kartu dengan panitia yang ada di kantor Komnas HAM ini. Nah, ini di kantornya itu ada spanduk kayak gini yang tertulis tentang tata cara pengaduan kepada Komnas HAM, kemudian tentang hak pengadu, tentang undang-undangnya, dan lain sebagainya lah kayak gitu. Juga ada aku foto ini. Nah, ini keramaian dari teman-teman peserta seleksi juga yang kayak aku, semuanya menunggu sampai ke bagian luar untuk menunggu antrian legalisir kartu ujian. Ya, sebenarnya untuk tes CPNS ini nggak tahu juga sih, itu semua tergantung kembali ke instansinya masing-masing. Ada juga yang mengharuskan pesertanya itu harus legalisir kartu seperti ini kayak di Komnas HAM, tapi nggak semuanya itu juga seperti itu. Banyak juga instansi lain, kementerian lain, ataupun ya daerah-daerah lain yang tidak mengharuskan pesertanya melakukan legalisir kartu. Tapi entah mengapa di Komnas HAM ini mengharuskan setiap pesertanya untuk legalisir kartu. Ya sudah, jadi karena instansi menghendaki demikian, ya kita ikuti sajalah keinginan dari instansi untuk melakukan legalisir kartu. Dan ini dilakukan semuanya di Jakarta, baik itu yang ada di luar Jakarta, yang ada di dalam Pulau Jawa, bahkan yang di luar Jawa pun semuanya harus datang langsung ke Jakarta untuk melakukan legalisir kartu. Nah, ini dia kartu ujian CPNS-nya. Ini yang asli, yang belum ada legalisirnya. Setelah kita cetak dari SSCN seperti ini, kemudian ini nanti dilegalisir. Nah, oke. Ini dia adalah situasi yang ada di dalam tempat legalisir ketika kita sudah dipanggil untuk masuk melakukan legalisir. Nah, seperti ini. Ini di sini masuknya itu ada 2 jabatan, yaitu di sini ada analis pengaduan masyarakat dan analis arsiparis terampil. Nah, di situ bareng karena di situ udah ada jadwalnya sendiri di hari apa aja, dan satu hari itu hanya ada 2 jabatan. Nah, ini setelah ada legalisir, sebenarnya cuma minta di legalisir itu cuma minta di stempel doang, di stempel. Nah, ini tulisan stempel Komisi Nasional Hak Asasi Manusia, udah gitu doang, nggak ada apa-apa lagi, cuma di stempel aja sambil persiapan mengenai pada saat tes ujiannya nanti, udah cuman kayak gitu aja. Tapi karena memang itu aturannya seperti itu dari instansi Komnas HAM itu, ya sudah, mau tidak mau ya harus diikuti ya kawan. Oke, habis itu aku melakukan perjalanan pulang kembali ke Cikarang, ke tempat kakak aku. Nah, ini aku kembali ke stasiun Manggarai, yang kemudian aku teruskan untuk sampai di stasiun Cikarang. Pada saat aku mau pulang ke stasiun Cikarang ini, kebetulan aku kelewat jam untuk yang stasiun menuju ke Cikarang itu. Harusnya jam 4 karena antri di THB-nya itu lama sekali, akhirnya aku nggak sampai, dan akhirnya aku baru bisa pulang itu sekitar setengah 7. Dan ya, ramai banget kondisinya, bener-bener ramai.
Di stasiunnya itu udah ramai banget, kemudian di dalam KRL-nya itu bener-bener isinya orang semua, ramainya seperti ini. Bahkan semakin tambah malam itu bener-bener tambah ramai melebihi ini. Dan ketika ramai itu maaf aku nggak sempet buat nge-shoot lagi seperti itu. Nah, setelah aku sampai di stasiun Cikarang ini, aku udah antri untuk meminta kembali. Udah aku tukarkan THB-nya aku itu, kartu THB, biar bisa dapat kembalian 10.000. Nah, setelah itu aku melakukan perjalanan kembali ke tempat kakak aku di daerah Cikarang, tepatnya di perumahan Pajajaran, Desa Sukatani, Kabupaten Cikarang. Nah, ini aku turun dari stasiun Cikarang, kemudian aku bakal keluar, nanti aku bakal naik Gojek lagi menuju ke perumahan Pajajaran seperti itu. Nah, sekian pertama untuk perjalanan aku legalisir kartu ujian di kantor Komnas HAM, yang kemudian dilanjutkan untuk persiapan ujian seleksi kompetensi dasar atau sistem CET di hari Senin. Aku masih punya waktu 2 hari buat belajar mempersiapkan diri biar bisa tes di hari Seninnya. Nah, di sini di rumah kakak aku nih, aku sambil belajar, aku makan buah biar tambah sehat, biar pikirannya biar semakin bisa fresh. Di sini ada buah pir, buah apel, buah mangga biar bener-bener seger. Jadi aku makan buah. Aku hari Sabtu bener-bener di rumah buat belajar persiapan. Kemudian di hari Minggunya itu aku akan perjalanan kembali ke Jakarta buat ke penginapan. Buat ke penginapan aku udah booking sama teman aku buat nginep di Airy Rooms. Jadi aku hari Minggu harus ke sana, kemudian hari Senin pagi setengah 7 aku udah harus sampai di kantor Jakarta, kantor Wali Kota Jakarta Selatan buat melakukan tes. Nah, ini di hari Minggunya aku berangkat lagi. Ini aku udah di stasiun Cikarang. Di hari Minggu aku berangkat lagi bagaikan pendekar. Aku udah harus berangkat lagi ke Jakarta buat menuju ke penginapan. Ini dari stasiun Cikarang. Kemudian ini aku di stasiun Manggarai. Udah sampai di stasiun Manggarai, yang kemudian aku setelah di Manggarai ini aku harus menuju ke stasiun Tanah Abang terlebih dahulu buat ke sana, dan yang terakhir aku ke stasiun Kebayoran, tujuan akhir aku. Nah, ini situasi yang ada di stasiun Manggarai. Paling ramai di antara stasiun yang lain adalah stasiun Manggarai. Bener-bener ramai banget karena di sini itu juga sebagai tempat pergantian dari berbagai arah kereta ya yang ke tujuan ini tuh banyak banget yang berpindah di stasiun Manggarai ini. Nah, ini situasi yang ada di dalam kereta komuter lain. Ini di hari ini aku cukup beruntung karena di sini nggak terlalu sesak banget, jadi masih cukup bisa bernafas lega, menghirup udara bebas dan kesejukan yang ada di dalam kereta komuter lain. Ini banyak ibu-ibu, laki-laki juga, ini sambil menghilangkan kejenuhan karena aku seorang diri, bener-bener kayak pendekar sendirian, kesana kemari sendiri di Jakarta, dari Cikarang Jakarta kemana aja sendiri. Ya, ini aku shoot gambar diri aku sendiri, dan kebetulan ini aku nggak dapet kursi buat duduk, tapi ya udahlah, nggak apa-apa. Yang penting masih tetap semangat, yang penting aku masih kuat buat terus berjuang untuk masa depan.
Nah ini ya, untuk yang di stasiun Tanah Abang aku lupa nggak shoot, sama sekali aku lupa. Jadi ya udah kita lewatin aja. Dan ini aku udah sampai di stasiun tujuan terakhir, yaitu di stasiun Kebayoran. Nah ini stasiun Kebayoran. Jadi alurnya itu stasiun Cikarang, kemudian menuju ke stasiun Manggarai. Di stasiun Manggarai itu turun, nanti ganti kereta yang turunnya itu ke stasiun Tanah Abang. Nanti udah sampai di stasiun Tanah Abang itu nanti kita ganti kereta lagi untuk menuju ke yang stasiun Kebayoran. Jadi kalau misal kita itu nggak tahu arah dan jalur, ya kita harus berani buat tanya-tanya orang, atau lebih baik tanya ke petugasnya langsung aja, baik itu entah itu satpamnya atau petugasnya. Kita harus berani untuk bertanya, jangan malu kayak gitu. Nah setelah aku nukerin tiket harian berjamin KRL-nya dan aku udah mendapatkan kembalian 10.000-nya. Kalau ini aku perjalanan dari Cikarang ke stasiun Kebayoran ini aku tarifnya itu 16.000. Jadi naik KRL itu tarifnya cuma 6.000 doang, karena 10.000-nya ini kembali lagi ke aku setelah aku tukarkan tiketnya itu. Nah ini aku mau perjalanan menuju keluar dari stasiun Kebayoran. Habis dari stasiun Kebayoran ini aku mau naik Gojek buat menuju ke penginapan Airi Rooms. Ya di sana temen aku udah sampai di sana. Oke. Kita ikuti aja ya. Ini nginepnya di Airi Room, Airi Eko Syariah Kemang, Bangga 2, Gang 5, 27 Jakarta. Ini lokasinya. Kalau di itu tulisannya Greenhouse Mampang. Apa? Tian. Masa? Iya. Ini dia lokasinya, lokasi kamar yang aku gunain di Airi Room. Maaf agak berantakan. Soalnya udah dari kemarin tapi aku lupa baru nge-shoot. Ini ada dua bed di situ. Itu kamar mandi, gantungan. Terus ini juga sempat ada jajan sih. Ada jajan, ada TV. Sorry ya kalau berantakan. Tuh. Ya, dan inilah mari kita buka kondisi kamar mandi yang ada di Airi Rooms. Nah, ini dia kamar mandinya. Itu di sana ada shower. Ini ada sabun sama sampo. Ini shower yang buat ngatur panas atau dinginnya air, bisa diatur. Kalau pengen air hangat itu bisa. Nah, ini klosetnya. Di sini juga ada anduk juga yang disediain. Ada sikat gigi, pasta gigi dan lain sebagainya. Lengkap pokoknya. Ya. Akhirnya setelah perjalanan yang cukup jauh, yaitu 3 jam, aku berangkat dari hampir jam 12, nyampe di penginapan ini jam 3, capek banget. Nah, karena capek, malam ini aku sempetin buat makan. Di dekat Airi Room ini ada banyak penjual nasi yang bisa kamu gunain buat makan, jadi nggak usah khawatir. Nah oke, ini dia temen sekamar aku, yaitu namanya Revita Ayu Wulandari. Dia ini asli orang Jakarta, tapi rumahnya itu jauh dari tempat lokasi tes di kantor wali kota Jakarta Selatan. Jadi dia juga ikutan nginep bareng aku di Airi Rooms ini.
semuanya yang ngaturin itu dia, karena dia yang tahu daerah sini, dia yang milihin, dia yang booking dan lain sebagainya, dia semua. Makasih Revita, semoga nanti kita ketemu lagi ya. Nah oke, buat selanjutnya di sini aku bakal jelasin tentang tata cara atau pakaian yang bakal digunain pada saat seleksi tes CPNS SKD atau seleksi kompetensi dasar sistem chat, computer assisted chat. Nah ini dia yang perempuan pakai kayak gini, kemeja atasan putih polos lengan panjang dan berkerah, bawahan hitam, boleh celana boleh rok, dan yang berkerudung itu wajib pakai hitam. Yang laki-laki juga pakai kemeja putih, celana hitam, dan sepatu juga sama-sama harus hitam semua ya. Nah ini aku persiapan buat berangkat. Nah tadi pagi aku berangkat dari penginapan Airy Rooms ke kantor Wali Kota Jakarta Selatan ini menggunakan Gojek, dan jaraknya itu cukup lumayan dekat, nggak jauh ya, berapa ya, paling antara maksimal 10 menit lah, lama-lamanya deket kok. Nah ini dia lokasi di kantor Wali Kota Jakarta Selatan. Kantornya gede, walaupun kantor wali kota gede banget. Nah ini para peserta seleksi tes CPNS SKD Chat ini sudah ramai berdatangan buat mengikuti tes. Nah ini kita mengikuti arah aja, tadi dari panduan Bapak Satpam itu suruh lurus, kemudian di taman belok kiri. Nah ini kita udah menuju ke sana, pasti ada petunjuknya buat ke lokasi tes. Yang mbak-mbaknya yang naik mobil kita ikuti. Oh bukan. Deg-degan sih, pasti sudah ramai banget di sana. Itu udah nampak orang-orang yang pakai hitam putih yang mau buat ujian juga. Itu petunjuknya, kita suruh belok ke kiri. Nah, kita masuk ke sini, kita masuk. Nah itu udah nampak. Kita harus ke sana. Nah ini dia lokasi tempat buat pertama kali, yaitu melakukan pendaftaran buat persiapan tes seleksi kompetensi dasar sistem chat. Iya, dilepas semuanya itu logam-logam. Nah, ini dia. Semuanya pada nunggu di sini, dan seperti yang telah kalian dengar tadi, semua benda apapun yang kita bawa semuanya harus ditinggal dan harus ditaruh di dalam tas, termasuk handphone, kemudian perhiasan. Kalau kamu pakai cincin, pakai kalung, bahkan yang perempuan pakai anting pun, itu anting kalian juga harus dilepas. Bahkan yang pakai jilbab, walaupun itu tertutup jilbab, tapi tetap anting kalian itu juga harus dilepas, karena itu merupakan bagian dari logam. Entah maksud dan tujuannya apa sih, aku nggak tahu. Pokoknya seluruh apapun yang melekat di tubuh kalian itu harus dilepas semuanya. Bener-bener harus steril diri kita. Bahkan itu ikat pinggang yang kita pakai itu juga harus dilepas semuanya. Berarti semuanya apapun, tidak ada yang kita bawa masuk kecuali pakaian yang melekat di tubuh kita, KTP, kartu ujian peserta, udah itu doang, nggak ada yang dibawa lagi, nggak ada yang boleh dibawa lagi. Bahkan alat tulis dan lain sebagainya pun sudah disiapin dari sana. Ini
Ini urut buat persiapan itu pendaftaran secara manual. Pendaftaran manual dulu yang pertama. Habis dari pendaftaran manual selesai, nanti kartu ujiannya itu nanti kan itu kan ada tulisannya dipotong tuh. Habis itu dipotong jadi 2. Nanti habis dari pendaftaran manual dicek, ditanyain nama, kemudian sesi berapa tesnya dan lain sebagainya. Karena di tes SKD hari ini tuh ada 5 sesi sampai ntar sore. Jadi di sesi pertama setengah 7 pagi harus sudah sampai di sini, nggak boleh telat. Nah, ini kartu peserta ujiannya yang punya aku. Nah, kalau setelah pendaftaran secara manual itu selesai, habis itu kita suruh nitipin tas di situ, HP dan lain sebagainya tuh juga suruh masukin. Jadi aku udah nggak bisa ngerekam lagi. Habis dari pendaftaran manual, kemudian dilanjut ke pendaftaran online terlebih dahulu. Habis itu selesai, kita persiapan buat body screening seperti ini. Jadi nanti akan ada petugas yang benar-benar periksa diri kita semuanya. Otomatis yang cewek diperiksa yang cewek, yang cowok diperiksa yang cowok ya. Itu kita bakal, ya kalau kalian tahu buat pendaftaran masuk kepolisian, TNI atau Polri itu bakal ya diraba-raba seperti itu. Barangkali ada yang diselip-selipin atau apa, semuanya itu harus full body screening, harus nggak boleh bawa apa-apa. Setelah selesai body screening, sebenarnya ini sih sebelum kita masuk ke prosesi tes SKD Chat ini, kita bakal dikumpulin di suatu tempat. Di situ kita itu menonton video petunjuk pelaksanaan SKD Chat ini, tentang bagaimana cara-caranya. Kita nonton video itu dulu di situ sampai kita benar-benar paham. Setelah nonton video itu barulah kita masuk ke tempat lokasi tes SKD Chat ini. Nah, di sini di dalamnya kita buat login itu bergantian. Di sini nanti bakal dikasih tahu tentang pin sesinya, itu akan dikasih tahu di sini. Kemudian kita masuk bergantian dan lain sebagainya. Nah, di sini kita bakal ngerjain 3 buah tes, yaitu mengerjakan 100 soal yang dibagi menjadi ada tes wawasan kebangsaan, kemudian tes intelijensia umum, kemudian ada tes karakteristik pribadi. Nah, di situ ketiganya kita harus lolos passing grade, di mana tes wawasan kebangsaan itu kita harus mencapai nilai 75, kemudian tes intelijensia umum itu harus mencapai nilai 80, dan tes karakteristik pribadi itu harus mencapai nilai 143. Dengan total nilai itu minimal 298. Jika kita pengen lolos SKD Chat ini, otomatis kita harus melampaui passing grade tersebut. Dan jika tidak lolos passing grade, ya tidak melampaui passing grade itu, ya otomatis kita nggak bakal bisa lolos ke tahap selanjutnya, yaitu di tes seleksi kompetensi bidang. Nah, alhamdulillah di sini aku kemarin mendapatkan nilai 350, dengan tes wawasan kebangsaan itu 110, kemudian tes intelijensia umum itu 95, dan tes karakteristik pribadi itu 145. Jadi semuanya 350, dan aku yakin sih, optimis, semoga aku bisa lolos ke tahap seleksi kompetensi bidang. Tapi untuk selanjutnya kita tunggu saja di pengumuman selanjutnya sambil menunggu di web SSCN tentunya. Nah, ini dia kemarin foto-foto aku pada saat di Komisi Nasional Hak Asasi Manusia di Jalan Matuhar Hari nomor 4B daerah Menteng di Jakarta Pusat. Ini kantornya. Kemarin aku sempetin buat foto di situ. Nah, ini sama si Revita lagi, temen aku yang emang bener-bener baru kenal dan baru pertama kali ketemu. Pada saat foto ini nih baru pertama kali ketemu, tapi kita udah cukup lumayan seperti mengenal dekat walaupun sudah baru pertama kali ketemu saat itu. Ya, sebenarnya aku cukup sedih sih, karena si Revita ini dia setelah tes
SKD ini nilainya tuh masih di bawah passing grade. Tapi ya nggak tahulah, semoga saja ada keajaiban yang menyusul ya tentang kebijakan pemerintah nanti. Nah, kalau ini namanya Mbak Tri Handayani. Ini juga teman kenalan aku, dia dari Bogor. Kemarin nggak sengaja ketemu pada saat legalisir kartu, dan dia nggak pakai baju putih sama kerudung hitam. Kemudian dia pinjem kerudung aku, dan dari itulah kita berdua akhirnya kenal cukup lumayan deket sampai sekarang, masih sering kontak-kontakan seperti itu. Alhamdulillah lah, dengan adanya tes seleksi kompetensi dasar dari CPNS ini, alhamdulillah tentunya faedahnya, manfaatnya bisa membuat kita mengenal banyak orang dan menjalin silaturahmi lagi dengan orang-orang yang baru. Nah, demikianlah sedikit sharing atau tukar pengalaman dari aku setelah kemarin mengikuti tes seleksi CPNS, seleksi kompetensi dasar sistem komputer assisted chat di Jakarta, di kantor Wali Kota Jakarta Selatan, di instansi Komnas HAM. Terima kasih ya semuanya yang sudah mengikuti perjalananku, semoga sukses, dan jangan lupa juga kalian like, comment, and subscribe di channel YouTube aku ini, dan nanti tentunya aku bakal share banyak hal lagi yang semoga bermanfaat buat kalian semuanya. Dadah, love you so much semuanya.